Дамы, господа, он не Бэтмен, он не Супермен, он просто каракалпакский шоумен. Встречайте, ведущий Аббас Уснатдинов. Нау, растанам, кегелінің тойы ма? Я нөксің тойына кеп қалдым ба? Кегелінің тойы бұнда серьезный болмайтын еді ғо? Бүгін Рафаттың тойы бұ батыр ма? Я 80 жылық юбилей бұ батыр ма? Кегелі тойлар оң болса? Шап, шап, шапалак, екі жасқа махабат. Рафат пен ен Зулайха, тойын тойға ұлассын. Той, той, той бүгін. Сонша тамада живой айтпайт, фонограмма айтса шапалақ ұрыс. Бірақ на живой айт тұрған кегелінің тамадасына бір шапалақ қошымет бар ма? Өзім нөкістен болған менен әкегім кегелінің Энгліс деген жерінен ұрым ақтоғын кенегес. Мына кегелінің халқына оң қолымды көкірегіме қойып, басым дейіп ассалаум алейкім деп сәлем берсем, кегелінің дана халқы уа алейкім ассалам деп бір шапалақ ұрам екен. Ассалаум алейкім. Ей жандарым дейді, кегелі сен менің жанымсаң, кегелі сен менің жеботқан нанымсаң. Кегелінің тойының арқасында үйлендім, кегелінің тойының арқасында машын алдым, кегелінің тойының арқасында байыдым. Бүгін кегелісілер тойға келіп, бір тойды көтіру үшін шапала қошыметті ұрып қойса. Қолыңда шомадан жаным қайда барасың, көмілін қалаған істі жасап аласың. Құрметті той мималлары, қанекей тойымызды баслаймыз. Санаулы минутларға өз орларымыздан тұрамыз. Келін кеулерімізді тойханаға қол шапалақ қошамет арасында күтіп аламыз айзер. Все станте, пожалуйста, хәмме өз орнымыздан тұрайық, қанекей. Кім орнынан тұрмаса, сол Рафатты көре алмайды. Соның іші тар. Кім орнынан тұрмаса, сол Рафатты көре алмайды. Соның іші тар. А тұрмайды құналар. Келен кеулерімізді қол шапала қошымет арасында ортамызға мақпалы шоу қыздар мен күтіп аламыз айзәрі. Тойлар мүбарек болсын. Рафат Зулайха. Тойлар мүбарек болсын. Келін паша іба білен келіпті, кио тора юрегі де шифа білен келіпті. Аста-аста қадам басар, құтылуғы болсын қадамлар. Аста-аста қадам басар, құтылуғы болсын қадамлар. Хайо білен құрам айлап, хума білен келіпті. Келіпті, келіпті, хума білен келіпті. Келіпті, я келіпті, сәрпа білен келіпті. Шапатлаулар, қошаметлерімізді қойсаға. Рахмет. Келген бәрші меймаларымызға рахмет. Өз орларыңыз елеп отырып алуыңызға рұқсат береміз. Ортамызда қалқымызға неше жылдардан бері сапалы қызмет көрсетіп кетірген Ажайып студия.
тілдері, атлары тілдерді дәстен болған Бабажанов студиясының профессионал оператор жігіттеріменен жасылар тойымызды бастаймыз. Бәрші мималар өз орларымыз еліп отырып аламыз. Тойлар мы барек болсын. Мақым аңыз. Азар азар, кадер бізде не азар? Бөйре гелмиш, бөйре гитмез о кадар. Мені аштар. Бүгін күн шығыласын басқаша шашқан, бүгін күндегіден басқаша аспан. Гүлерде енген жиғымшасын ашқан, ғырбіңсіз кеуілге еліклегендей. Ассалаум алейкум, қиясылы Қарақалпақстанымыздың әзіз инсанлары. Ассалаум алейкум, бір-біріне мехры Балент, мехры Дария инсанлары. Ассалаум алейкум дейміз, өздерінің алтын әмде санаулы уақытларын. Бұл дүниядағы сіз әмде біздің өмірімізде бір мәрте болатұғын жасылар тойына келген құрметлі ханымлар әмде мырзалар. Елімізге елеулі, халқымызға қалаулы, бәршемізге әдепле, бәршемізге үлгілі болған шаңырақта бүгін Шадияна той басанды. Әлбетте той иелері Абат ағамыз, әмдер ранопамыз Рафат перзентін үйлендіріп, елді қалты жинап, Зулай қарай келін түсіріп, елге халқа әжейіп той жасап беріп атыр. Мархамат, тойымыздың басында микрофон жанларына. Бүгінгі тойымызды ашып беру үшін Рафат күйеу баламыздың ата-анасы Абат ағамыз бенен ранопамызды мұрат етеміз. Мархамат, тойлар мүбарек болсын. Алысларда жүрген туыс қалыларым, қара қалпақ елім бар деп мақтана. Абат ағамыз бенен ранопамыз микрофон жанына жақылады. Әлбетте бүгінгі салтанатлы тойымызды ашып беру үшін құда-құдағайларымызға, әмде Зулайха келініміз тәрептен келген Зулайханың ажағасы Қанат ағамыз бенен анасы Дәмихан құдағайымызды мұрат етсек әзіздер. Мархамат, Зулайха келініміздің ажағасы Қанат, анасы Дәмихан құдағайларды ортамызға шақырып қаламыз. Тойлар мүбәрек болсын. Шымбай менен тақты көбір арасын, ортасында гүл жайлаған қаласын. Таңнаса, таңсайы тұслары, біз боламыз қара өзек баласы. Микрофон дауыстарын естіп отырған болса әзіздер, Абат ағамызды, әмде ранопамызды шақырып алдық. Енді қонық шайларында болса мархамат шақырып жібереміз. Қанат ажағасын, әмде Дәмихан құдағайды. Құдағайлар кеппеді? Қонық шайларында болса мархамат, Қанат ажағамыз бенен Дәмихан құдағайды ортаға шақырамыз. Қала берсе, Абат Яшүлкен ағамыздың жасылкелері бар. Гүлсім апамыз бенен Бибіжан апамызды. Абат мұрындық атасы менен Жақсыгүл мұрындық апаларын да ортамызға мұрат етсек әзір. Мархамат, жасылар. Бір арманым келсем я, бір кетер яр десем я, неге қияп ақпайсан, кеулің басқа мекен я, кеулің басқа мекен я. Жасылар тойын бастай қояйық. Құрметлі жасыл көлдер, құда-құдағайлар, мұрындық аталар менен мұрындық апалар, Айдос аға менен Гүлсар апа, келеміз ғанеке Абат ағамыздың той кешікпесін. Қанат ажағамызды, Дәмихан құдағайымызды, Абат мұрындық атасы менен Жақсыгүл мұрындық апасын, Гүлсім жасылкен апамыз менен Бибіжан жасылкен апамыз, Айдос менен Гүлсара деген жасыл көлдеріміз бар дейді. Келеміз ғанеке, тойлар мүбәрек болсын. Саламат болсылар, мінекей тойымызды ашып беретіғын, тойымызды бастайтыған жасыл көлдеріміз жиналған болса, енді мұна бір үйдің балаларындай боп бір-бірімізге жақылап тұрса қалай болады? Арамыздан пойыз өтіп кетпесін. Ертең мұна тойдың дискісін көргенде тамада балаға рахмет дейсіз, бір шеттен барлап алсақ, Гүлсім апам келді ме? Келген болса бір қолды көтерек мінекей. Баяғы мектепте барлайтын еді ғой, Гүлсім апам келді. Бибіжан апам келді ме? Бибіжан апамыз келді. Айдос ағам менен Гүлсар апам келді ме?
Саламат болсулар. Абат Худа бар, Рано Кудагайымыз келді. Канат ағамыз менен Дамихан Кудагайымыз бар. Абат Мұрындық ата менен Жақсыгүл Мұрындық апалар қайда? Келдіңіздер ме? Ассалаум алейкум және бір мәрте тойымыздың әзіз жасыл көлдері Құда әмде Кудагайлары. Алла Тааламыздың бізге берген сондай шәдияна тыныш күнінде ұлыларыңыз әмде қыздарыңыз болған Рафат әмде Зулайханың өмірінде бір мәрте болатұғын жасылар тойы. Демек, жасыл көлдерімізден, құдақ дұғайларымыздан бүгінгі тойымызда шіберуін сұраймыз. Жасыл көл анажаларымыздың айтылған тілеклері Алла дәрігейінде қабыл болсын деп, бисмиллахиррахманиррахим деп, жасыл көлдерімізден той тілеклерін естейік. Мархамат. Ассаламу алейкум. Міне бүгінгі той қатынасушылары, хәмбеге ассаламу алейкум. Міне бүгін ініміз бенен келініміздің бақыт тойы болып атыр, Құдайым құтлы болсын. Қосылғаның менен қосылағар, түбіңіз бір шақаңыз мұл мұң болсын. Жүзімдей миуалы, күжімдей саялы болың. Еліміздің бір ең алдағы шаңырағы болғайсыз. Ата-анаңыздың алдында адал қызмет етіп, еліміздің алдағы шаңырағы болып, үбірлі-шүбірлі болып, ата-анаға елге бір жақсы атақлар әперетін перзенттер болып жүзетті жүргейсіз. Тойларыңыз тойға аласын, бақытлы болыңыз жасылар. Саламат болсулар, айтылып атқан тілектеріміз Алла дәргенде қабыл болсын дегенлер, періштелердің құлағына жетсін дегенлер, Рафат пенен Зулайха үбірлі шүбірлі болып, менің Абат ағамның шаңарағындағы ақлық шаулықлардың саны жүзге жетсін дегенлер, бір шапалақ қошемет ұру керек негіз. Осы келген қонақлар шаппат ұрмай қалама апа, сіздердің айтқан тілектеріңіз простой болып қалмасын деп, диджеймені ойласы фонограмма шапалақ ап келдім мен. Рахмет. Мынау нөкістің фонограмма шапалағы. Бірақ кегейлінің тойына нөкістің фонограммасы керек емес. Кегейлінің оригинал шапалағына еш нәрсе жетпейді дегенде бір шапалақ ұрсын. Саламат болсылар. Және де жасыл көл анашаларымыз бар, Гүлсәр апамыз мінекей. Бірінші осы жасыл көлдерден тілек естіп алсақ, одан соң құдаларымызға, құдағайларымызға, мұрындық аталар менен мұрындық апалардан той естеміз. Мархамат. Құрметті той қатынасушылары, бүгін міне күйеу баламыз Абат пенен сіңліміз Ренаның баласының келін тойы болып атыр екен. Жасыларымыз бақытлы болсын, өзлерінен өзі өнсін. Келешекте бір елге елеулі, халыққа қалаулы азамат келін болып жетсін. Тойларың және бір мәрте құтлы мүбәрек болсын. Әнім менен келінің бақыт тойы екен, тойларыңыз құтлы болсын, тойларыңыз тойға аласын, қатарыңыздың алы болып, өбірлі шүбірлі болып, жақсы семьялардың бірі болғайса, мына тойда отырғанлардан ұсындай тойға жеткісін. Саламат болың, әй жасыл көлдер, жасыл көл болып жүзіңізді көрсетіп отырғаныңыздың өзі қандай қуаныш, ең кемі Зулайха келініміз сіздерде жасыл көл ана болсын деген жақсы тілектерменен тойымызда тілек нөбетін Рафат күйеу баламыздың асқартау әкесі Абат ағамызға қала берсе, Зулайханың ажағасы Қанат ағаларымызды бір минут ортаға шақырлауларын сұраймыз. Абат аға, Қанат аға шақырлаймыз қанеке тойымыздың құдаларынан. Енді Абат Яшіркен ағамыз қапа болмаса мейманнан басылсақ, иә, құда тәрептен бастаймыз. Қанат аға, тойларыңыз мүбәрек болсын. Мархамат, той тілектері өзіңізден. Ассаламу алейкум, құрметті тойшы қауым. Абат аға, сіздерге бірінші оң болсын, сіздерге қарындасым, бақытты бол, өмірде ешқашан сүрінбе. Құдайым, мына дүниеде не қандай жақсы тілектер болса бәрін тіледім. Саламат болғайсыздар. Қанат аға, және бір мәрте қош келіпсіз. Осы шаңырағымызға қош келіпсіз. Әулетімізге осы шаңырақ мінекей құда құдағы бай болып атсыз. Құдалығыңыз мың жылдық болсын дейміз. Араларыңызда алтын бесіктер тербеле берсін. Құда қалесе Рахат пенен Зулайхадан туылған перзенттер салық әмде салықалы болып, иман ынсаплы болып, ата аналарын, ата әжелерін хажы сапарларына апарғандай перзентлер тілейміз де, тілек нөбетін Рафат күйеу баламыздың асқартау бәкесі Абат ағамыздан той тілектері. Мархамат. Ассаламу алейкум, құрметті қонақларым. Мен балам мен келінің тойын тойлап атқан екенбіз, осы екі жасқа
бақыт деймін. Келешекте бір үлкен шаңырақ болып, ұбылышы бұлы болып, ел басқарғандай азаматтар болып жетілсін. Құрметті қонақтарым, сізге де сондай бір жақсы ниеттерін несіп ете берсін, әмең үйде той тамаша бола берсін, жақсы тілектер білдіріп жатқан тілектер қабыл бола берсін. Оң болсын тойлар. Құдаларыңызға рахмет, еміз әлбетте жақсы тілектерін білдірген үшін өз орындарыңызға келіп тұрып алсаңыз болады. Және де байрам той тілектерін жалғастыру үшін мен микрофон жанына Рафат пенен Зылайханы 9 ай 9 күн әлпештеп өсіріп, өзінің жанынан жан беріп, жүрегінен жүрек берген. Жаралғансаң мені жарату үшін, дүнияның әлеміне тіршілік тарату үшін. Балам деп ұйқы білмейсең, анажан таң ату үшін, түн ұйқыңды төрт бөлгенсең, мехрибан анам деп. Ортамызға Рана Құдағай апамыз бенен Дамихан апаларымызды бір минутқа шақырайық. Анажанлар, тойларыңыз мүбәрек болсын, шақырлаймыз ғана кей, екі перзентіңізге деген той тілеклері. Қымбатлы ағайлер, құда-құдағаларым, міне бүгін балам менің келінімнің, қызымның бақыт тойын тойлап отырсыз. Құдайым екі жас бақытлы болсын, үбірлі шүбірлі болсын, қызметі екі жаққа тең болсын. Құдай бақытлы болың балаларым. Бақыт тойларыңыз құтлы болсын, Құдайым, әмі уақыт ата-анаңызға адал қызмет істең. Міне бүгін менің балам менің келінімнің бақыт тойы, Құдайым бақытлы болғайсылар. Өзіңіз де өзіңіз көбейсін, денсаулығыңыз мықлы болсын, құрбатқан шаңырағыңыз бектен болсын, Лаура қызымның ізіне де қызлар, ұллар ерсін. Сол келіп атқан жасылар тойына, жасыларға да сондай бақыт тілеймін. Рахмет, жасыл күлдеріміз алдымызда аман болсын. Рахмет. Ал тойды басқарып атқан мен ғой, микрофонды менен алдыңыз ба? Маған қарап беріңіз да. Күтіп тұрмын. Анажанлар, мехрибанлар, анапа, дамихан апа, тойларыңыз бар көрсін. Енді тойдың басында екі құдағай қалай қатынасатын бір ел халық көрсін. Музыкант бір қосып қойғанда екі құдағай бір-бірімізді серьезный бола бермей, бір құшақлап бауырымызға басып қояйық. Тойлар мүбәрек болсын құдағайлар, анаке. Саламат болғайсыздар. Қарасларың сырлыдың, қарасларың сүмбіл шашыңа. Аралап ауыл аймақты, хау, аралап ауыл аймақты абаттай мұрындық ата сайлапты деп, осы жерде тойымызда жақсы тілектерін білдіру үшін абат мұрындық атасы менен жақсы гүл мұрындық апаларын ортақ ымырат етеміз. Абат Яшылкен ағамыздан да мұрындық балаларына, қызларына деген той тілектерін естейік. Яшылкен, мархамат. Ассалауму алейкум, той мейманлары. Міне себеп, міне баламыз бен қызымыздың қосылу тойына келгені, сол тойлар той қыласыз. Балаларыңыз бақытлы болсын, бақытлы болын, қосыңыз бе қосағарын, жақсы семья болын. Ең тойлар той қыласын, балаларыңыз бақытлы болсын. Ассалауму алейкум, құрметті бүгінгі той мейманлары. Неге бүгін Рафат Зойқа қызым, өмір атлы үлкен гүзар жолға қадем қойып атырсыз. Құдайым сол үлкен жолда сүрініппестен, қағыспастан, адаспастан, мәңгіге басып өтіп, пәлектен көбейіп, неке аватаға Рана кішемнің міне жасыл үлкен ажапа туған туысқанлардың қызметін болып, бір керегеңіз биік, абырайлы бір бақытлы семья болып кеткейсіз. Мінекей ажапа, жасыл үлкенлер, туысқаным, бауырларым, аватаға, кішіге бүгінгі тойлар Құдайым құтлы болсын. Мінекей балаларды үйлендіріп, қызларды ұзатып, ата-аналық парызыңыздан атап болып атырсыз. Ендігі жағында тек осы мейнетіңіздің ырайатын көріп, ұл қыздардың ырайатын көріп, жасыл үлкенлер алдымызда аман болып, һәмеше осы қайтназаровлардың шаңырағына, туған туысқанларына тек жақсы күндерге, тойларға келейік, бақытлы болыңыз. Саламат болсынлар дейміз. Айтылып атқан барын шетлеклерім үшін жасыген анажаларымызға рахмет. Өз мінеді ашымызды білдіремізді. Ендігі тілек нәубетін арамызда бір адам тілек айтпады. Сол мен біліп тұрмам ғой, аз тілек бере жақпан. Айдос деген Яшылкен ағамыз бар. Айдос аға, маған тілекті пастеріне іқ бердің ғой тамада деп өкпелеме. Әлбетте жасыл көнінен алдың тілек айтып, алдыға шауып көтіп сәлі ұят болар. Тілек нәубетін осы шаңырақтың, тойымыздың әзиз мейманы Айдос ағамыздан да той тілектері. Мархамат. Ассаламу алейкум, қалай? Бәршеге осы той оң болсын. Інім менен келінім бақытлы болсын. Түбіңіз бір болып, шақаңыз мың болып, сол үбірлі шүбірлі болып, үлкен шаңырақ болып жетісе беріңіз. Бақытлы болыңыз.
саламатлық дейміз. Мархамат барша меймандарымыздан той тілектерін естіп алған болсақ, ендігі нәубет мына құда-құдағайларымыздың бір-біріне тайырлап қойған сауғалары бар дейді. Келін күйеулерімізге мінекей тайырлап қойған сауғаларымызды әне осы жерде тапсырып алуға рұқсат сұраймыз. Мархамат, құда-құдағайлар бір-бірімізге тайырлап қойған сауға саламларымызды тапсырып қоямыз. Тойлары мүбарек болсын, бәрекет. Сапамыздың тойындай болсын қареке. Құлсына қошау жегет, тойларыңыз ау тойларыңыз. Болды ма? Әне қабарамыз ба? Әй, мен білмейді кеммен соң дейді. Әзіл, әділетті мұна құда-құдағайларымыздың сауғаларын тапсырбаған болса, ендігі нәубет мұна Рафат күйеу балаңыз бенен Зулайха қызыңыз сізді асығыстық бенен күтіп тұрыпты. Бүгін абатағамыздың шаңарағында ұлы той, мархамат келін күйеуді барып құтлықлап, бауырымызға басып, маңлайларынан сүйіп, естелікке бір суретке түсіп айтты. Кеттік ал құда-құдағайлар. Тойлар мүбарек болсын дейміз. Уай! Ғана сұғыр ай келді де, ордасында талай ай сайлаған. Сарсам ауырын, аққұман ең дастархан жайнаған. Ағалар енді аяман бол, келді медетте жыршылар. Ботадай көздері жайнаған жеңгелерімде бар едай. Айлалай Бабажан студиясының операторам деп фотограф жігітлері тайын сарма, құда-құдағайларымызды, келін келеріміз бінен бір естелік үшін ажайып тәрізде фотосуреттерге түсіріп қойын. Әлбетте бүгінгі күн ертеңгі тарих болады әзірі. Ертеңгі тарихтың қалай болуы өзіміздің қолымызда. Бүгін екі жастың өмірінде ажайып дәуран, ажайып күн, сондықтан ұмытпай фотосуреттерге түсіп қоямыз. Тойлар мы бар екіз? Мархамат, келін кеулерді құтлықлап болған болса, бір естелікке сурет келісіп аламызда тойымызды басландыруға рұқсат сұраймыз. Мархамат, көп іркіліп қабатырмыз. Сауға саламына тапсырып алған болсақ, бәріміз естелік үшін фото суреттерге түсіп аламыз. Қызметіңізде профессионал синема Бабашанов продакшн. Қадамын басып дана-дана, келеді ерімен тамана. Шаламан сән үшін гитара, тамара, тамара, тамара. Сларым тара
Sitemin bası dana dana Gel hadi yarım ben tamana Çalamam sen üçün gitara Tamara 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 Sitemin bası dana dana Gel hadi yarım ben tamana Çalamam sen üçün gitara Tamara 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 Toylar mübarek olsun marhamat. Yeselik üçün fotosuretlerge tüsüp alamızda tort tağamlarını tayırdap koyamız. Aysiya restoranı ofisiant jigitleri marhamat tort tağamlarını tayırdap koysanız Rafat menen Zulayha suretke tüsüp olgandan soñ ata-analarına jasilkelerine bugünkü toyumuzdun basında mazalı tort tağamların ınam etu yağni şegizip koyu niyeti bar. Kelin kiyu marhamat tort kesip ata-analarımızga jasilkelerimizge tort jegizip koyamız. Rafat hamde Zulayha. Toylar mübarek olsun. Жүрек сөздерин бер-берине кадап ишкип көздерин сез чыгармай сөйлөсөр ымласа таусназың тек өзүңө жараса батмай жүрек сөздерин бер-берине кадап Marhamat Kudakudagaylar suretke tüsüp algandan keyin ketip kalmaymız ya. Abat agamız mineki. Kudagay apalarımız murunduk atalar suretke tüsüp algandan keyin kelin köydün kasında turturamız. Kelin köylerimiz tort kesip atanasına tort çekiz koysun. Toylar mübarek olsun deyimiz. Gözlerim sonlu kalem kas. Özün dimağın tabılmaz. Unatıp kaldım özünde. Мінезі қырсық қарындас Сенсіз кеулім жайнамас Ізлесім сенде табылмас Сүйіп бір қалдым өзіңді Сен десім сөзім таусылмас Той бүгін, той бүгін Бақытлы күніміз бүгін Біз бүгін бақытта жайнаймыз бүгін Рахмет Біз бүгін Ал құда-құдағайлар суретке түсіп алдық па? Оо мінекей, асыспай түсіп алайық міне. Дұрыс айтады, құдалар әдденіні, құдағайлар әдденіні. Ауа-ауа, қыз тарептен келіп отқан, жігіт тарептен келіп отқан бар шимеймалар естелікке суретке түсіп аламыз қанеке. Бауыра келі. Қатары бол балдың сыпа суретке түсіп. Мұғалым, сәлем мұғалым. Ана қарамайды оны сөйлеп атсаң ба демейді. Мына құдағай тараптан келгендер, Зулайханың үйбетінен келгендер, суретке түсуге үлгереміз, тойды бастап жібере қояйық. Торт тағамдарын кесеміз, келін кеу марқыма торт кесіп, бүгінгі жастар тойын мазалы торт тағамдар. Рафат, артыңызда торт тұрды марқыма. Келіншеңізбен барып біргекте торт кесеміз, бір-бірімізге торт жегізіп, жастар тойымызды басылайық айыздар. Тойлар мүбарек болсын. Сені деймін жұлдызым. Маған басқа ұнамайды Мен үшін тек өзің барсаң жұлдызым Мұхаббат бір мәрте келер Бұл өмірде болмас нелер Сонда да тек сені деймен жұлдызым Дүнияларға Сені дүнияларға алмаспаймын Сағынғанда Дүнияларға сыймастаймын Дүниямсаң Менің дүниямсаң Сағынғанда Дүнияларға сыймастаймын Дүниямсаң Менің дүниямсаң
Дүнияларға алмаспаймын, сені дүнияларға алмаспаймын деп Қазбек мырзада өз қосығын жұмақлап алған болса нәубеті Рафат Әмдесулайға өміріңіз торттай мазалы шерінен шекер болсын. Осы мәуреттерді ешқашан ұмытпаң, әлбетте бүгін сіздердің өміріңізде бір мәрте болатығын той. Рафат, мархамат, өзіңіздің қолларыңызбенен келіншегіңізге мазалы ас тағамларын шегізіп қоямыз. Екі жас бақытты болсын, тойлар мүбәрек болсын. Мархамат. Сені күнде көрі, қол ұстасып жүрі, неге маған арман, неге арман, сені күнде көрі, қол ұстасып жүрі. Сұлайқада да торт жегіземеген біздің Рафатқа. Мархамат, рейірі сау басылар, перзентлеріңіз иншала. Рафат, ұсы тойханаға кішкентай балалар кейіп ойнап жүртті қоя аяқтың астында. Сондай балалар неше өгеген болса, сонша олың болсын. Неше қыз кеген болса, сонша қызың болсын дейміз. Торттағамларды столдың үстіне қоя берсеңіз болады. Енді шампанский виноларын ашатығын уақыт келді. Мархамат, шампан виносын ашып беру үшін Рафаттың жораларынан бір жігіт ортаға шықсын, шампанскийларды таярлап, мен қасыма лента кесетігін қызым шақырайын. Кім еді? Ажағасы менен кішесінің лентасын кесетігін қыз болса, ортаға мархамат. Лента. Яқшы. Так, танысып аламыз. Атыңыз? Аида. Молодец, Аида. Неше жастасыз? Жеті. Жеті жастасыз. Аида кімнің қызы? Абаттың қызы. Шапала құрайық. Абаттың қызы дейді. Алла разы болсын мінекей. Ал, онда Аида қызымыздан әжайып тақмақ бірге кетесіз. Кеттік. Мен бараман ба. Өйтіп айтуға болмайды. Қатты айту керек. Кондицияда бақырасып айтасыз ғой. Мен бараман, бараман деп сөйтіп қатты айтсаң, ана хамме шапалақ ұрады. Сен әсірлетсең ұрмайды. Кеттік. Мен бараман, бараман, қолыма қайшы аламан, ажағам менен кішемнің бақыт тойын ашаман. Көрдің ба? Ана сен қатты айтып ең, одан кейін нерді тұрттың. Құтой, құтой. Салонға барған ғой нау. Сенің атың кім? Айшол. Айшол. Несеге шықтың? Төртке. Төртке ма? Айшол кімнің қызысың? Мамам. Папа жақсы ма, мама жақсы ма? Мамам. Папа жаман ба? Папа ақыты ма? Ала. Папа телефон бермей ма? Яқ. Папа іше ма? Жаным бәрін айтып тұрғым мынау. Кеттік, тақмақ айтамыз. Мен бараман, бараман. Бараман, бараман, мен бараман, бараман. Аша мен кішінің бақытын асама. Және біреу бар ма? Жаным, тайырлап қойған емес, басқасын айтып жібердің ба? Кеттік. Асылды, қызыл көлім шашылды, ажаның шың уақыты тойы асылды. Молодец. Ал енді мұна ашылып атқан тойларымызда барып, ажағасы мен кішесінің жұғырып барып, лента тоқтап тұр, тоқтап тұршы шау. Аз қос қоямыз маған қара, қос қоямыз, екеуіңіз ойнап жарсаз, қолын жібер. Кім танс ойнап баса, сол бірінші орын. Музыка майын сұрап, кеттік танс ойнап қарам. Майя королева, қара королева, сияйшәкші сөз, ты майя комета. Королева, майя королева, похожа мы с тобой, как земля и небо. Тағамлары кесілді, лента шампан винолары да ашылды. Кішкентай балаларымыз мінахмат ленталарын кесеміз де, келін күйлеріміздің жастар тойын ашық деп жариялай берсек болады. Папыржан студиясының оператор жігіттерінің ракурстары тайын болса, ендігі нәубетті әзіздер ортамызда.
Рафат күйеу баламыздың өтінішіне менен, Зулайха келініміздің өтінішіне бола тойымыздың басында анажаларымыз үшін бір сауғамыз бар деп еді, сол сауғалар тапсырып алсақ, тойдың басында мен ортаға Дәмихан апамыз бенен Рано Құдағай апамызды ортамызға шақырамыз. Мархамат, Рано апамыз бен Дәмихан апамыз ортаға жақылаймыз. Тойларымы барек басын. Рано апа, келеміз ортаға. Құндағыңнан шыға салып, дүния қоп көкке бағып, іші бауырың отқа жағып, ана сені мұңға салдым. Үмі десем су бергенің, нәне десем нан бергенің. Рано, ана жанымыз ортаға жақыласын, қанеке тамаданың қасына келеміз. Дәмихан Құдағайға менің бүгінгі тойдың басында сіздерге бере жақ сауғамыз бар. Екі Құдағай ортаға жақылайық, жүректері шәукілдеп, менің ұлым үйленді, мен күйеу балалы болдым деп, екі жұрттың алдында мінеге жүректері шәукілдеп, кеуіл кейпият көтеріп жүр. Ана жанлар ортаға жақылаймыз, студиямыздың оператор жігітлері тайын болса, біз бастайық. Құрметлі мейманлар, бүгін тойға анасы барлар келді ма? Кімнің анасы бар? Бір шапалақ қойсыншы, анасы барлар. Ай, рахмет, анаңыз алдыңыз аман болсын. Анасын жақсы көретін қолдар бір шапалақ ұрсыншы. Е, рахмет. Анасын көкке, жерге сенбейтін қолдар бір шапалақ ұрсыншы сөйлерді. Анажан, бұл дүниядағы инсанның ең жақсы көретін, ешкімге алмаспайтын үйдегі ең мейірман инсан. Ол өзінің күйеуіне де мейір береді, баласына да, қызына да һәммеден мейірін аямайды. 21-ші ғасырда жасап батырмыз, анажанлар, инсанлар, 21-ші ғасырда бір күнде 24 сағат бар. Бірақ кейбір уақытлар баяғыларға қайтқымыз келеді. Сіздерім сондай ма? Баяғы 15 жыл алдын артқа қайтқанымызда, кішкентай уақытларымыз ядымызда ма, үйде бір телевизор болатын еді, көк экранлы. Ана, нақ осы пен кетіп тұратын еді, ядымызда ма? Сол уақытларға қайтқымыз келеді, кейбір уақытлар. Телевизорлар уақытта плоский пульт емес, ана, пласковысты тығып қоятын уақытлар ядымызда ма, үйдің ішімен ауқат жиып отыратын еді. Сол уақытларға қайтып қалғым келеді, кейбір уақытлар. Баяғының адамдары жақсы еді. Баяғының адамдары азанда тұрып ата-анасына сәлем беретін еді. Ал қазіргінің адамдары азанда тұрып телефонына сәлем береді. Өтірік болса айтың. Азанда бірінші болып істейтін жұмысымыз ұйқыдан тұра сала папа мен мамаға сәлем беру деген зат баяғыда бар еді. Қазір жоқ. Қазір азанда тұрып бірінші болып телефонның зәрятын көреміз біздер. Кімнен SMS келген соны көреміз біздер. Кімнен звонок келген, кімдігін звоногын естіп қалған соны көреміз. Өтірік болса, адамның 13-ші мүшесі болды телефон. Телефонның маньягы болдық, әмеміз ауру болдық телефонға. Шай ішіп отырсақ телефон, тойда отырсағам телефон, жиналыста отырсағам телефон, машина айдап баратқанда жігіттер сұрау, телефонды қайерге қоясыз? Рульдің үстіне қойып қоямыз, қара. Машина айдап баратып, алдымыздан біреудің баласы шығып қалды деген жат жоқ, бірақ звонок етіп SMS жазып барамыз. Ең ұялатығын жерім, арамызда хәжетханаға да телефонмен кіріп кететіндер бар екен ағайын. Азаннан кешке дейін ұстап жүрген телефонымызға анажаларымыздан қоңырау келсе, алмайтын жаман әдет шығарып баратырмыз. Осы жерде Ранофаға бір сұрау. Ранофа, балаңызды кейбір уақытлар звонок етесіз ғой Рафатқа. Постоянно звонок етсеңіз, постоянно Рафат телефонды ала ма? Мен звонок етсем алады. Дәмихан апа, қызыңыз қашан звонок етсеңіз сол уақытта ала ма? Алады. Көрдіңіз бе? Ал бала, баланың кемшілігін ана жасырып жатыр. Негізі амаймыз. Қапталын бір рет басамыз, телефон тым тұрыс тұрады, бірақ ана баласының кемісін жасырады. Өткенде бір отырыс бақта отырмыз, бір жігіт анасын қат жақсы көреткен. Ана жаным деп жазып, жүректермен сақрандетіп қойды. Бірақ сол анасынан звонок келсе, алған жоқ телефонды, қапталын бір рет басып қойды. Ау, алсаң о, мамаң іздеп жатқан шығар, бір ауыз, мама Айдостың үйіндеміз, қазір қайтамыз десең, арқайын отырады ғой десем, Аббазаға мен жораларымның көзінше мамаммен сөйлесуге ұяламан дейді. Мамамның даусы телефонда қатылау шығып кетсе, жораларым үстімнен басқала прикол тастайды дейді. Ақмақ екенсің деді. Анаңның барына шүкір етпейсің бе?
Сату, сен бір адамға керексен, сені бір адам ізлеп адыр. Біреулердің телефоны ұлыма шыңғырламайды ағайын. Анажан деген номерден қоңырау кемейді, бірақ сенің телефоныңа анаңнан қоңырау өткені шүкір ету керек. Әрбір нәрсенің барында қадіріне жету керек. Телефонның экранысын басын деп антиудар бастырғанша, мама қайерің ауырып тұр деп, мамаларымызды аратыра лечене алдырып, дайынсыда жатқызып алу керек. Телефон қолынан түсіп кетсе неғыламан деп сыртына шиқо алғанша, әр байрамда аналарымызға арзан бір көйлек тіктіріп қойсақ, ұсылардың көйлінен шыққан боламыз айзерім. Мархамат, қол шапала, қошаметлеріміз дұрамыз, келін көйлеріміздің аналарына деген сауғасы бар. Тапсырып аламыз. Бақтымызға мехрибан анажанларымыз, Зарану Амдеда Михан апамыз аман болсын дейміз. Мархамат келен кеулеріміздің жастар тойында анасына деген сауғасы бар. Ақсыт беріп келтірді қамалға, аязлатпай сені дауыл самалға. Бір қарап қой енді анаң таманға, әлпешлемес ешкім сені анандай. Әлпешлемес ешкім сені анаңда. Аш қалса да өзі жеме жегізді, мехірменен аппақ сүтін емізді. Тілің шыққан кезде ана дегізді. Әлпешлемес ешкім сені анаңдай. Әлпешлемес ешкім сені анаңдай. Бақтымызға мехрибанларымыз, үйіміздің жәннетлері болған анышалар аман болсын. Келің ұсындай тойымызда гүллерімізді тапсырып, естелік үшін фото суреттерге түсіп аламыз. Анышалар, бақтымызға аман болғайсыз. Балам үшін барын төптім, қызым үшін қарыдан өттім. Ана естен шығып кеттім, кешір алсаң кешір ана. Қойным толды табыздарға, шығалмадым ағыздарда. Сен себепле жарыздарда, жеңіп шықтым жаным ана. Саламат болыңлар. Дәмеғін апар, ана апа, тойларыңыз мүбәрек болсын. Мархамат, анышаларымыз сауға саламларын тапсырып алсақ, келін күйлерімізді өз орларын елеп алуларына рұқсат береміз. Жора жолдастарымызға рахмет. Келін ұсындай жақсы күнде бір тойымызда әшейіп тәрізде бастаймыз. Бүгін қуаныш көз жастары көзімізде дөңгелейіні батырайыздар. Естелік үшін асықпай суретке түсіп алайық. Тоқтап тұр деп атыр мінекей. Саламат болсын анышалар. Она келін сендей яқын, анажаларымызға рахмет. Өз орларымыз елеп алсақ болады. Келін көйлер өз тақтырауанларымызды отырып аламыз ортамызда. Бүгінгі жастар тойымыздың жайып болып өту үшін қарақалпақша мүлі аяқ ойларымен келген мақпал шоу көз алқызларын ортаға шақырамыз. Мархамат, қызметіңізде самый популярный и знаменитый дэнс шоу в городе Нүкус — это мақпал шоу. Мархамат, ортаны кеңінен ашып аламыз да нәубетті мақпал шоу көз алқызларына берсек. Ортаны ашпасын, күттай қоймай тұр енді. Орта күттай ашылмасын. Қолыңда шомадан, жаным қайда барасың? Көңілің қалаған, істі жасап аласың. Әлім мені сағынды. Мархамат,
сені ортамыз кейінден ашамызда ортамызда мақпалы шоу қызлары тойлар мүбарек болсын. Yetkin kel yarıma ana urak özüm düştü. Ши жаннет тур жаннетке кирген өлмес ау сайрона көзүм ишке Қашында қызлар юлды сен айсам туып менің душымда мен сана ашып болдым ау 115 яшымда бағымда таза біскен ау әй хана көзім ішке Шапатлау қошеметлеріңіз әйзен ортада мақпал шоу қозал қыздары болды. Тойда ашық деп жәрелаймыз. Бүгінгі тойда ортаға шығып тілек айту болмайды. Тайырлап қойған сауға саламыларды столымызға апарып тапсыра бересіз. Мен нөбетті Қарақалпақ елінің сүйікті перзенті эстрадамыздың әжайып жұлдызы. Ортамызда Дастан Бектұрсынов қана нөбетті береміз. Мархамат. Тойлар мәрек болсын бәрші мималарымыз үметлеріне. Әжайып қостарымызға шамыз. Бәрші тойлар мималарымыз үметлеріне. Балалықтан дос болса, бір қазаннан аш жесе, саған уақыт бөлмесе, қандай дос, қандай дос. Балалықтан дос болса, бір қазаннан аш жесе, саған уақыт бөлмесе, қандай дос, қандай дос. Жора болса барында, жарамаса жұғында. Жора болса барында, жарамаса жұғында. Көз ойнатса яныңа, қандай дос, қандай дос. Қасым қақса яныңа, қандай дос, қандай дос. Құдай жауға қорқылма, нәмәтлерге зар қылма, достыңа азар берме, білмей дос, білмей дос. Құдай жауға қорқылма, нәмәтлерге зар қылма, достарға азар берме, білмей дос, білмей дос. Қойныңда жатар жылан, сақтар душаудан жаман. Қойныңда жатар жылан, сақтар душаудан жаман. Шын дос ба дейді інан, қандай дос, қандай дос. Достың ба дейді інан, қандай дос, қандай дос.
insan değil siler. Dertle söz közge yaşınar. Kişi geçir gün dostum av. Bugün atuğa taşınar. Asıp gitmiş amanlar. Tilimde tisim kamağa. Tohut besteğin dostum benim. Pilvutup şur aradan. Şura bulsa barında. Jaramasa yolunda. Şura bulsa barında. Jaramasa yolunda. Oynatsa yarına kanday dost kanday dost kasım kalksa yarına kanday dost kanday dost dostum dedi inan kanday dost kanday dost Şok kostlarımızdan ümitimiz Berçi Berçi mimalarımız ümitlerine okay. Acayip kostlarımızdan Ladies and gentlemen Buyurun bana kost This song is colorful This song makes you sing This is colorful This is colorful Okay Не болады біздер таманға Сенсіз мұна ахуалымыз жаманда Сүйіп сүйілетін мұна-мұна заманда Ашығың бар луку сети таманда Шырасамыз бар жаным қала күні Сол күні жұмыс жоқ демалыс күні Дайын тұрым достарым сол бір күні Байлануға шығажар жігіттің бөлі Қыздырып ойнап отырған ағайын туысқанларының атынан ажайып қосыламыз болады. Гитар шерт деп айтып кетемін балама. Қосы айтқан абырайлы қалада. Жақсы қосық жүрегіңнен тербесе. Сламайды санаға Қосы қайт деп айт кетемен балама Қосы қайтқан абырайлы қалада Жақсы қосық жүрегіңнен тербесек Халқың сені тасламайды санаға Менде гитар молодой Қосықлары золотой Сенің үшін қызмет етер дорогой Менде жүрек молодой Фанатлары золотой Сенің үшін дорогая Ташкентте бар фанатым Өзбекстан ұшыратын қанаты Қарекенде қара қалпақ балан бар Халқы үшін жанын беріп жанатын Қазақстан Россияда фанаты Өзбекстан ұшыратын қанаты Қарекенде қара қалпақ балан бар
қосықлары залы той сенің үшін қызмет етер дорогой мен ри жүрек молодой фанатларым залы той сенің үшін дорогая дорогой менде гитар молодой қосықлары залы той сенің үшін қызмет етер дорогой менде жүрек молодой фанатларым залы той сенің үшін дорогая дорогой Жәнде сұрулары бойынша қосыларымыздан Раноның ажапасы Гүлсарапа атынан болады. Сұрулары бойынша Гүлсарапа атынан. Selveri Firuze'ye akıtmı sarayı Kaysı kanlı gövheri Sana bende buluptur Hüsnü aleminde beri Özün saldın kalbime Gitmek yüzümden neri Kimini siver yarısan Söyle bana iperi Bana bir bak bak Bana bir bak bak Bana bir bak bak Sorulara boyunca Rano'nun ajapası Gülsarapa atına buladı dostlarımızdan. Könlüm buldu bir karar Seni görüp iyi melek Aslını beyan eyle Gitme yolunda hele Sever yarısan söyle bana iperi Bana bir bak bak Bana bir bak bak Bana bir bak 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 Bana bir bak bak Kuşağına alayken Kimini sever yarsan Söyle bana iperi Bana bir bak bak Bana bir bak bak Bana bir bak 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 Bana bir bak bak Bana bir bak bak Bana bir bak bak Bana bir bak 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 Bana bir bak bak Bana bir bak bak Bana bir bak bak Beliye rozitir Bekken bir yalan Жәнде сұраулары бойынша Рафаттың класслас жорасы Ажиняздың атынан болады. Класслас жорасы Ажиняздың атынан. Қызыл раушан, гүлім әсем раушан. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан. Бақытқа сені бағдарым қызым болсаң, өзіңе арайлым. Бағым деп қараймын. Қызыл раушан Қабардай болмам көз жазып жүзім қалсам Нәп-нәсік бұралғым Өзіңсің гүл арман Қызыл раушан Қалардай болам көз жазып жүзімді алсам Өзіңе арайлым Бағым деп қараймын Жанымды менің жаулаған қызыл раушан Қалардай болам көз жазып жүзімді алсам
басымды алсам, нәп-нәсіп бұралғын. Өзіңсің күл арман. Абаттың бұрындық баласы Марсағаның атына болады қосарымызда. Сұраулары бойынша бұрындық баласы Марстың атына. Жоқ деме көріктім сүйіктім десем, қасыма келші жаныма десем, сүйіктім десем. Жылтыр көйле, жарасы бүстіңі құдаша мұшты жайғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле. Салсам үйдіп бүйдіп маған дейді. Жылтыр көйле, жарасы бүстіңе құдаша мұшны жайғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді. Мұрындық баласы Эльбрустың атына болады қосыларымызда. Мұрындық баласы Эльбрустың атына. Жаутаңдаған баладай, жалындаған жанарай, жүрегімді кеттің жаралай, жаралай, жаралай. Бір бұрылып қарамай, мұңқы болып барадай, әттен сүйген жүректен обалай, обалай, обалай. Абаттың мұрындық баласы Эльбрустың атына. Жаутаңдаған баладай, жалындаған жанарай, жүрегімді кеттің жаралай, жаралай, жаралай. Бір бұрылып қарамай, мұңқы болып барадай, әттен сүйген жүректен обалай, обалай, обалай. Жәйде Рафаттың жорасы Нұрсұлтанның атына болады. Жорасы Нұрсұлтан құлайды. Бір ауыз сөз айтайын, ашуымды бас-бас. Рафаттың жорасы Нұрсұлтанның атына. Аш-аш, бір ауыз сөз айтайын, ашуымды бас-бас. Сағынып қалсын дейсің бе, сарығып қалсын дейсің бе, қамығып қалсын дейсің бе, шалығып қалсын дейсің бе, әлде менің жүрегімді ауырып қалсын дейсің бе. Жүрегіңнің есігін қағып тұрмын, аш-аш, бір ауыз сөз айтайын, ашуыңды бас-бас. Төгілмесін моншақ боп көздеріңнен жас-жас, артық көрем мен сені өзге гүлден рас-рас.
есігін қағып тұрмын аш-аш Бір ауыз сөз айтайын ашуымды бас-бас Төгілмесін моншақ көп көздеріңнен жас-жас Артық көрімен сені өзге гүлден рас-рас Жүрегіңнің есігін қағып тұрмын аш-аш Рафаттың інісі Ұлықбектің атынан жасыр абақтымыз інісі Ұлықбек құқпайды Қалалық сымбаттым айналдым қымбаттым сүйемін өзімді жүректе ұшақтың жанына Рафаттың інісі Ұлықбектің атынан жасыр абақтымыз Жүреді жүреді назданып көздер атпа Қосанда алпыз келеді келеді фигура шырқын іште Ой жеткен әдемі күледі келеді күледі Атпақ көйлегі атпақ Әдемі жапшақ жүреді жүреді Назданып көздер атпақ Тоқсанды алпыз келеді келеді Фигура шыркын іште Ой жеткен әдемі күледі келеді күледі Әдесі Ұлықбектің атынан жасырға бақтыңыз Әнесе Ұлықбектің атынан саламат достар ешамыз Атпақ көйлек атпақ Әдемі шапшақ жүреді жүреді Назданып көздер атпақ Тоқсанды алпыз келеді келеді Күйгі ұра шырқын іште Әнелері Үмейда Рүстемовна ешамыз мархамат Атпақ көйлек атпақ Әдемі шапшақ жүреді жүреді Назданып көздер атпақ Тоқсанды алпыз келеді келеді Шырқын іште ашты Ой жеткен әдемі күледі Келеді күледі Және де осынамыз Замы дүні мақымат ойқанымызда Ділші әт бегейім Тұн сұралар бойынша қалып әрте Абат байымна Айзада 1997 ешеміз Қасимов 17 Тойлар мұмарек осы Сұраулары бойынша Абат ағаның жиенлері Бердақ Аббас Қалібектің атынан Жиенлері Бердақ Аббас Қалібектің атынан Келейін Көздеріңіз дымядым да қалды Бір ару қыз мұң ойларға салды Жүреккенім басқаша қозғалды Барып бүгін ақ көріп келейін О көздеріңіз дымядым да қалды Сұлу-сұлуым Жанда жұлуым Менің сұлуым Өзімнің сұлуым Абат ағаның жиенлері Бердақ Аббас Қалібектің атынан құттықтаймыз. Тойханамыздың әзіз мейманы Фарида Пірімбет болып сұрамалар бойынша шешеміз. Сұлу-сұлуым, жанда жұлуым, менің сұлуым. Ортаның қыздар ойнап атқан барша ағайын туысқалар. Тойлар мүбәрек болсын қареке. Жанда жұлуым, той болса кегелінің тойдай болса. Өзімнің сұлуым, сұлу-сұлуым. Жандай жұлуым, менің сұлуым, өзімнің сұлуым, сұлу-сұлуым. Жандай жұлуым, менің сұлуым, өзімнің сұлуым. Және де сұраулары бойынша мұрындық атасы Абат Жақсыгүлдің атынан және де Азамат Жұлдыздың атынан болады. Сұраулары бойынша Абат Жақсыгүл Азамат Жұлдыздың атынан. Кемала толған айды, Юзіңе ортаным Өзің бір яна, мәні өзім бір яна Сәні өзің бір яна, мәні өзім бір яна Ишкенде олар болдым, назы кез яна яна Әркә кез яна яна
boy boy boy, kara göz boy boy, ala göz gel ver hey, kara göz gel ver. Sorular boyunca buladık dostlarımızdan. Burundak atası Abat Jaksugöl, Jende Azamat Jıldız'ın adına. Tırsamam tırsamam fikir hayalim sende. Adalarım sağlık, bine yeter keminle. Başkaca sen dur özün hamma gizli içinde. Başkaca sen dur özün hamma gizli içinde. Ala göz boy boy boy, kara göz boy boy. Ala göz gel ver hey, kara göz gel ver. Göz boyu boyu boy, kara göz boyu boy, ala göz gel ver hey, kara göz gel ver. Ala göz boyu boyu boy, kara göz boyu boy, ala göz gel ver hey, kara göz gel ver. Ala göz boyu boyu boy, kara göz boyu boy, ala göz gel ver hey, kara göz gel ver. Mağlum olup herkesi dayırdım. Cende jorolar Mangbay Nurbek'in adına Jasar'a baktığımız jorolar Mangbay Nurbek'in adına atlıqmayız. Kuanış doyumdan kutuk tauğa gelip durgan dörü. Ak bulek kigin, kuk bulek kigin kırbılarım da bar. Bak davlet digin, nır davlet digin kastaslarım da bar. Ak paket binin, kuk paket binin sarkıtlarım da bar. I'm a rockstar, gangster, even to me party, even pasta. I'm Rasta, see people give me money. I'm a rockstar, gangster, even to me party, even pasta. I'm Rasta, see people. Жоралары Мыңбай Нұрбектің атынан жасыра бақиымыз. Мыңбай Нұрбектің атынан. Кеген құрбыларым да бар. Бақ дәулет деген, нұр дәулет деген қастастарым да бар. Ақ пакет менен, көк пакет менен сарқынтарым да бар. Алла ғайын бітті сау болыңдар. Жайдай Мұраттың бұрындық баласы Ажиняздың атынан болады қосарымызға. Бұрындық баласы Ажиняздың атынан. Беруни баласы, байлық тұлау даласы, әлем базлар қаласы, қара... Бұрындық балары Ажиняз ешамызға реке. Беруни баласы, ия, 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 қалпағым, менің қара қалпағым, ия, ия, қалпағым. TikTok kızlar yaşamız. Oha, bunu da balar için yazışamız. Yaşamız.
Саламат болыңлар, бір 15-20 минуттан бері секіріп атсыз, енді бір отырып алайықайыздар. Рахмет, бүгін тойханаға самый позитивный қонақлар келген екен. Молодец, той болса осындай болсын да. Біреу ойнамай тұрған жоқ, бәрі секіріп атып ойнап тұр. Рахмет. Өз орларыңызға санаулы минуттар дейін отырып аламыз. Ортамызда Рафаттың, қала берсе Сылайха келініміздің жастар тойы дауам етсін. Мен ортамызға ғажайып аяқ ойынын тамашалауға Мақпал шоу қыздарының ғажайып аяқ ойынларын тамашалаймыз. Мархамат, қол шапатлау құшаметтеріңіз астында. Музыкант жігіттеріміз дайын болса, Мақпал, ортада викторина болады, онда викторинан бастаймыз. На, тойға келген кішкентай балалар келді ма? Менің қасыма кіттай балалардың барлығы келсе, сіздерге бір сауға бар, беріп жіберейін. Құрып отырмаң, сіздерге подарки берейін. Кішкентай балалардың барлығы, үшке дейін санайма, мен қасыма жүгіріп келу керек. Бір! Бір көруден ғашық болдым саған деп, бізде бе өмір қиын болды маған деп. Екі ярым! Мен сөзім көпке бармайды, қыздар мені бара-бара қойды. Екі ярым! Екі ярым! Екі ярым! Асықпайды оны, базарда жүрген деп өзіреді оны. Кел, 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 әмеңіз пингвиннің балларына келдіңіз бе? Әме балларын жіберсін шіберман. Баллар, детсаттағыдай бір қатар боп тұрайықш. Бір қатар, детсаттағыдай бір қатар. Устройца боп тұрамыз, устройца. Устройца. Бір қатар боп тұрамыз, әме бір қатар, бір қатар. Дейсіз, міне, ұзын боп тұрамыз. Дейсіз, ұзын, ұзын, бір қатар. Сөзім бар. Бір қатар боп тұрын құдай үшін. На теат, нөйде дет сатта істеу аңсат емес, көрдіңіз бе? Төте болу аңсат емес, әмі кебірмәке, міне үста қолын ұстамнан. Бермәке, иди суда, держите руку, орша. Тұр, ке, ойын ойнаймыз ке. Бірге қасым шалбар ке. Ой, бұл, мұналар не ғыз оны? Ажыға, ажыға, мен самолетқа мені батпан ажыға. Ке, ке мен ақа. Ке, жаным дейді, айнан айн. Әмі, балар, әмі, бір-бірінің артына киімінен ұстабасын. Әмі оңға бұрылып бір-бірінің киімінен ұстабасын. Пойыз-пойыз ойнаймыз әз, пойыз-пойыз. Неқті ұста сен? Нанығын ұста, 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 ұста. Сен кірміна, кіргізінан ортаға, ұста. Молодец, мұна прием оғудан шықып кәдірін ау. Ажаға сен әмі ойнайжақсан ба? Ұста, мұна жемпірді ұста бол. Жіберме. Бақсымаға, кел аға. Мұна ұста, жемпірді ұста. Бермәңге, хай, бермәңге, мұна ұста. Ал, пойыз-пойыз ойнаймыз. Менің жакетім ұста, мен костюм ұста. Қазір бірінші вокзалдан екінші вокзалға балларыңызға подарк алуға кеттік. Я Алла, мұның барын тойға келдіңіз бе сіздер? Рафаттың танымай тұғын біреулер кеп қаса бар ма? Бүгін Рафаттың сүннет тойы боп ата деп ойлайын жар сіздерді көр. Ал вагонлар кеттік, музыка маэстро. Шапалақ боп тұрсын балларымызға. О, пойыз деген ұсы болады міне. Кете бер, кете бер, шыға бер, шыға бер, шыға бер, аха, аха, шығын, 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 шығын. Қапын жоқ жібер, брат, қапын жоқ тасташ. Үлт тасташ қапыны, болды. Құтылдық. Өздеріміз бір адушы тойға келгендей болайық, бүгін сүннет тойдай болып кетті, ал өздеріміз қаған болса, ортада игра болсын, Рафат пенен Зулайха орнынан тұрып ортаға шықсын. Суретке кейінен түсеміз, Рафат, Зулайха, ортаға, музыка. Подарки жоқ бекен. Айттан келдіңіз бе? Ұрма мені не қылайын, Рафат подарки бергенде беремен ғо. Не ұрасаң дейді. Ағайын бұлай қылайық. Рафат пен Зулайха ортаға шыққанда бір шапала құрттырамыз. Музыканың темпіне түсіп бір шапала құрттырайықшы. Мына музыканың темпіне түсіп кеттік. Рафат Зулайха! Шапала! Әмі бірге! Рафат пенен Зулайха
Рафат менен Зулайха. Тойлар оң болсун жора. Рафат менен Зулайха. Абатага каякта Азыл. Так, не серьезный его мына жигит. Я кел, на ойбоу. Замминистрге айтканда түрдү бермей келеди деп, не котойт. Но силердин балларыңыз, короче, наң бар силердики. Баллар, ортаны ашын. Ортаны ашын. Хазыр ким биринчи боп мамасын барып колунан устап калса, соган үлкен сауга беремиз. Телефон беремиз, я, телефон бар, я. Ким биринчи боп мамасынын колун устайт, мамасы балыңыздыкытай устап туруңуз керек. 1 2 3 шуок. Тисис. А мына балларың кытай ұстап тұрама десем шыққан несі мыналары? Балларыңыз кытай ұстап тұрың, ұяты мына Рафаттың той концерт болып кетті ғой. Ау, өзі перегруз екенсің, иә? Оң болсын, аман сол жаның қасын, болды, молодец. Сетте тұрайық. Рафаттың өтініші менен ортада викторина болады. Рафаттың өзі айтты, біздің позитивный танцы ойнайтын жораларым бар деді. Танцын сындырып жіберетін жігіттер келді дейді. Рафатқа бір шапалақ қошемет. Рафаттың поддержкасы. Ну чё ты кытай слави его оптыр. Рафат дегенде уу деп жүрү керек ко. Рафаттың поддержкасы. Сагана мусунда бир эле келди ма? Бахра ма? Зулайха беттен кегелер бар ма? How astin? Өзүн тойунда деп Рафат бирмилеп жоралар чакырасыз. Рафаттың жоралары менен Зулайханың агайын туусунан подружкалары ойнап жарса да, осы тойханадагы эң жаксы танцы ойнойтугун адамга биринчи орунду беребиз. Биринчи болуп жигиттерден ким чыгады? Нурсултан. Нурсултан деген жигит бар дейт. Ар бир жигит чыкканда обязательно ойнап чыгуу керек. Дамы и господа, это друг Рафат Нурсултан ордага. Сен ба? Мына позитивный ма? Жума намазга баратын балдарга сойдум мынаны тур. Жаным, оң болсун. Амин, амин. Рафаттың ким сен? Жорасы Радной. Кандай жора? Радной. Неше жыл болду Радной болганга? 10 жыл болду. 10 жыл? Сага неше жыл болду Радной болганга? 1,5 жыл. Стоп, ушул жерде суроо. Жора жакын ба? Катын жакын ба? Экөө да. Стоп! Біреуін таңлау керек. Дон-дон-дон-дон-дон-дон-дон. Рафат ойлан. Оң қапталында 10 жыл бірге жүрген жораң. Шеп қапталында 1,5 жылдан бері таниды оның қатының. Дұққат сорау, сорау, сорау. Қатын ба, жора ма? Екеуінен тегі жоқ. Негіз қатынан қорқама деді, мен ана бешара. Жора деп айтшы өтірікке. Нурсултан шықты, енді Зулайханың бір подружкасын шақырамыз, андай танцыны жақсы ойнайтын қыздардан шақыр. Столдың үстіне мін кетіп ойнайтын қыздардан шақыр. Түрі онша емес болса да өзін сұлуман деп ойлайтын қыздардан шақыр. Кім бар? Зулайха. Зулайха Закуш. Ла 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 ба да, әсем әуен әлем Зулайха. Билеп таңдана, мың боралған бірге барған. Нағыз екеуіңіз массыз ғой бір біріңізге, не аңғарсаңыз, скромный да бұлар. Не балам, үйленгейсің, бала шағаң көп болғай, әпшуің нәһәм болғай. Кете қойса балам, кіттай ортан аша қойыңса балалар. Мына ата аналар кіттай балаларымызды алып тұрмаймыз ба? Ұят боп жатқан жоқ па? Қапының аузына жазып қойыпты, келін тойға бала алып келуге болмайды деп. Ортан ашып алайық. Ал Нұрсұлтан, где ты? Нурик. Нұрсұлтан қайда? Не қылып жүр, тымпи басып жүрсің бе бір өзің? Шашына қара, индийский киноның балаларына ұқсайтын өзі. Нұрсұлтан Малхотра. Атыңыз? Зулайха. Ауырып тұрған жоқсың ба? Қаттылау айтса қаттылау. Атың? Зулайха. Нешінші жыл? 2000. Нурик нешінші жыл? 94. Жылың сәл көнелеу екен, е сен? Былай қылайық, қандай қос қойсағам екеуіңіз ойнап жарысуыңыз керек. Рафаттың абыройы сенің қолыңда. Бүгін оның тойы. Ал Зулайха үшін ортаны қыздырып ойнауымыз керек. Дайымыз ба? Бірінші раунд. Маэстро. Музыка. Шибер. Опмай, опмай. Кеттік ал. Опмай, опмай. Опмай, опмай. Мыналарың қайты. Ал біреулер астанада жоқ дейді,
Al bir ölür Almatı'da bar dide Şimkent'in kızları zın dide Aktöbe'nin kızları dın dide Kudalarım bile otur dide Kudaşalar bile otur dide Nağaşı jıt bile otur dide Kudağıyım bile miydi deydi Al klas testler dide Сені жақылай бересен қасына? Одай станция болсын шыш. Так-так, бұлай. Сен ләзгі ойнап жүрсен қо сен. Ләзгі ойн. Бұлай қылай. Жігіт жақсы ойнап басылады дегенде бір шапала құрсын сөйірді. Қызам жақсы ойнатты келе бір шапала құрай. Астен жүре бір, е? Ей, молодец. Қызлардан шақырыш бір абыройды көтере тұғын Зулайха үшін я все готов дей тұғын Кішелер ән болады, ағайын туысқалар ән болады Шайып кететін қызлар бар ма? Кім бар? Очи Осип? Адам аты ма? Очи Очин, о, очин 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 Шек, шек, мадам, шек Опа! Мадам, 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 шек Тоқтап тұр, ау, тансай, тоқтап тұр, ау. Сразу үзден кетіп баратыр ғой деп. Хайван. Қаяқта жа, Очин қайда? Очин, шешу қатсың, ау, Очин. Шеу өт, ай, ау. Бол бол. Йоғасын, ау, мәлсен, ой, ау. Шеу өтсен, қуамай шеу өте, ау. Қояғы шоң айын, ау. Шатсай, палатаңа! Атың. Ұл болсын. Әлбетте, мұне ат бар ғой ұл болсын. Очи нес? Жаман иттің атын бөрі бөсір ғой әттігіндей болды. Очи, а ұл болсын. Әтті у нас Нұрсултан. Его взгляд индийский парен. Он шатым ойне алмайды, просто жаңа қыздан слабий бойнап қалды. Құталамыз ба? Ауа. Қандай қос қоямыз? Зарубежный. Зарубежный. Көзің бақырайып тұра бермей ойна қойшым. Музыка, шыбір! Есен ойбай бар нарахат ей бал бар нарахат қыздар нарахат ей мен шапала мен нарахат есен нарахат қыздар нарахат ей бал бар нарахат қыздар нарахат ей мен нарахат ей мен на кафе в аккурат ей бердің заряжен в аппарат сен астын жүре бересің бе дедің бүгін аман боласаң сау боласаң орныңа барып ал мынау бейшара ойнауды ұмытып қалды анау көзі аняқта Шағырш бір, кім бар жігітлерден ортаға шығып қыздырат, кім? Дамир. Дамир! Отыр, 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 Дамир, отыр, сөйлесек. Қарачы, мұна Ошин. Ошинді ұтамыз ба? Қайды менді, аз ойласып көріміз. Дамирге шапала қошыме! Ұста, бол, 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 ой, жүп сәлем берме, бол, бол, бол. Дамир, қай ерден? Қалғабаттан. Қалғабаттан. Ұл болсын, қай ерден? Нүкістен. Нүкістен. Нүкіс против Қалғабат. Кел. UFC 105. Double C 105. Бірзат, бірзат, бірзат. Оң қапталда, нүкіс шеп қапталда. Қалғабат. Ой, бұл төбелесіп кетпей деу. Бірақшыма абайыла көп бара берме анаңғасына. Музыка. Бір, екі, үш. Шыбер. Опа! Art. I love the style. Put it on. Қалғабат, давай! Brian, I wanna go level it. Сындыр! They got it going up. Со, со, Almost. Shug it! Your lips so sexy like you. And make me want. Sexy lady. Hiss, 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 hiss. Қалғабат! Get it! Болды. Болды. Ха, болды. Мен қатыным бар ау. Хәй.
жаңларым, жаңларым, нәм наған боп, нылар қой деп айтпайт, баса деп тұрғым мыналар, нәм наған боп. Ат қапа, ортаға шш, бір минут ортаға кел. Ау, жемеймен бір минут ортаға кел. Аба, бала күшлі ма, қыз ба, расын айтың. Қыз. Қыз деп қой. Бала күшлі дегелер шапала барамыз. Нүкстен ұлбос күшлі дегелер шапала барамыз. Подарка бар ма? Керек емес деп бір зат беріп жіберші. Ұлбос жақсы ойнады. Ну, халқы батам жақсы ойнап тұр. Ұлбос қапа болмаймыз. Это ваш подарка тұрған. Спасибо за участие. Давам өтеміз. Үшінші раунд. Зулайханың және бір досты. Халқы баттан келген. Болды, қоя қойса, қуа бермей. Кім? Малика. Сен ана базарда жүргенде шақырасың ғой, иә? Малика! Малика? Макунтай? Маликош? Сулайха, сенің тойыңда ойнап еді ғой, Маликош, неге шықпайсың, Малика? Хәмі саған қарап тұр, Малика! Вай, вай! Маликош, жанымды. Тоқта былай қалай, ағайын туысқалар бар ма? Кім? Но, Малика ма? Но, Малика емес қой? Но, Малика! Қомдау, не қамыр? Не қамыр? Малика, ұталамыз ба? Күрпасының қызы. Ұталамыз ба, десем, күрпасының қызы. Құрпасының қызы Малика, мына жігітті ұталамыз ба? Көреміз. Көреміз. Сен көре жақ азыр. Бір қос қоямыз. Үшінші раунд. Малика бро... Малика, қайерден, қайерден? Қыз егі сыр болмаса. Нүкстен. Нүкс против Алғабат. 1, 2, 3, 4, бас! Болды. Аға, халқабат, жүре бер. Аман сау. Шақыр, шақыр, тоқтап тұр. Осы тойын бір мен бір артылау тұр жіберек. Артылау, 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 артылау. Ой, бұл митингде тұрғанда жинала бермей артылау тұрайық, артылау, чүт-чүт артылау. Тауық төбелестіріп атқан жоқ пана жаға, кет арман, арман тұр. Апа, чүт-чүт назад, пожалуйста. Бісміла, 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 Алла, Алла. Шоманыда бір жақсы тәуіп бар дейді. Кім бар осы жерде мына жігітті ұтаман дейтұғын қызлардан, я жігітлерден, ұлы ма, кім бар? Бар ма? Надыра бар. Кім? Надыра. Надыра деген қыз бар дейді. Ал, Натка қақта, Натка, Надира, Накунтай, Му. Қыттай балалар бар нерде, қыттай балалар бар. Бір-біріңізге кіріп барамыз қа, ха-ха деп. Балалар, көзің шымып тұрыңыздар. Көздерің шымып тұрамыз, бұлай қылайық. Қазір сілерге, ұлым, ау, ажаға яқшы, ау. Нанды қосық қоямыз. Ұлыма, танцу ойнауға туыры кеметіғін қосық қоямыз. Көз алдыңса келдірін, аз сілер, тауық қорадағы сен қорас, сен мекен боласаң. Екеуіңіз дәңге таласы батыс. Тауықлардың танысы қалай болады, тауықлар қайтып ойнайды. Кім жақсы көрсетсе, ой бұл, басладық ұмнау. Халғаваттың қоразы против нөкс ба сіз? Нөкс ба? Нөкстің тауығы. Музыка. Шабалақ. Ой ба, ал, ал, ал. Опа! Жібер! Шабала қалғымап! Қорас! Кетті! Оп, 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 оп! Ой бай! Айдық, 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 айдық.
ортан аш. Аш, аш. Ортан аш, жол аш, жол аш. Жол аш, жол аш, жол аш. Ой, бұл молодец. Ортан аш, ортан аш. Ортан, қапын аш. Қапын аш, мынау. Апа, мұсылманша айтып аттан ғой, қашыңшы. Екеуі де жақсы ойнады. Бүгінгі тойды көтеріп атқан Надрами мына қалқабаттың жігітіне бір шапала құрып қояйық. Ауылға да сүгірай келді деп. Молодец. Ортасында. Болды, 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 болды. Ойнап атқан біреу ғой, жапылдай береді кесе, кетші бір. Ең соңғы қосып бұл индийский. Это же финал. Надра, хамме саған қарап тұр. Я? Апа, өзің басқарасаң ба, мен қайта берейін дейді. Натқа ана қапының қасына барып алсын сен бар. Ортанаш. Қалғабат, ана турға кетші бар. Келін кеудің стол бетіне кетші бар. Ортанаш, ортанаш. Ау аш, ау аш, артлау. Ең соңғы қоса финал. О, ана ана гүлдерді жүзір. О, ой нанайлар. Индиске қосақ. Индия. 1982 жыл. Халқабат Малхотра против Надра Чопра. 1, 2, 3 музика. Ойба! Абайла. Кайтуба. Абайла. Кайтуба. Абайла. Кайтуба. Шабала. Опа. Шабала кайда? Әмі өпші шапала кеттік алмай көні. Молодец. Неше тойға бардым, Рафат, бірақ мынандай позитивный жігітпенен қызды бүгін бірінші мәрте көріп тұрман. Осы жерді тойды көтеріп атқан Халқабаттың мына жігітіне әмді нөкістен на қызымызға Дамирға, я? Дамир, ой, бұл бір ласетті ютуб ағандай поздравить ете бересіздер сіздер, я? Әмде қызымыздың аты Надыра, я? Надыраға екеуіне бірдей шапала құрып, екеуіне де бірінші орынды берейінші, әке. Сауғалар деп кеш. Дамир! Красавчик! Шапала қошым еділәр! Ау, ау, ау! Еркек пен еркеге мұ не береткен ау? Дамирге біреу, Надыраға біреу, Дамирге біреу, Надыраға біреу. Тоқты, ау, аға, аға! Ау, мынаны ақша қыстырып жүр қомналары. Наткаға да біреу, Дамирге үшеу, Наткаға үшеу. Надыра шақырып атын сен. Надыра, жүрдай, жақсы ойнаңыз. Рахмет сізге, мені подарқым. Рахмет. Azar azar, kader bize ne yazar? Böyle gelmiş, böyle gitmez o kadar. Çay içeyim mi? Tokta. Nadra kaydı, Nadra. Ma, na, paket kaytarsın, bağırsak anlamına alıp kayt. Ортан ашы баламыз, келін кеу, орларымыз елеп отырып алсақ болады, ойынға қатынасқаларға рахмет. Келін кеу, өз орларымыз елейміз, ортаны кеңінен ашып ортамызда. Арабша аяқ ойын тайын, арабский танец. Енді нөбеті танцының профессионалдарына тапсырамыз. Бүгін өздерінің әжейп өнерлерін көрсету үшін мақпал шоу қызларының әжейп аяқ ойын тайын екен. Мархамат, ортаны кеңінен ашып аламызда ресторанымыздың шырақларын сөндіріп мақпал шоу балет қызлары. Мархамат.
كلمني وقال لي انزل لي رايح نسهر. رحنا قعدنا اداني الكاس قلت له بلاش انا مش بشرب. طلبت عصير ما انا مش بشرب. ما طلعش عصير انا كده بشرب. شايف عصافير ودماغي بتعمل بام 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 بام. يا جماعة أنا مش لاقي تليفوني. يا جماعة بيرن هناك ما تجيبهولي. يا جماعة سلاحف النينجا طلبوني. يا جماعة أنا شكلي خربت فوقوني. ولاعة حد يجيب الولاعة. ولاعة ما حد يجيب الولاعة. يا جماعة حد يوطي السماعة. مش عارف مش عارف ابص في الساعة. Жәнде тойқынамыздың сау-сәубетлерін дауым етіреміз. Сұраулары бойынша қосқыларымыздан Рафаттың класласы Қайраттың атынан болады қосқыларымыздан. Класласы Қайраттың атынан. Қараш шахардан Шымкент шахарға келін болып кеттің қалай лайла. Бастаным мәнім басқаны жаным. Класласы Қайраттың атынан. Шымкент еттің қалай лайла. Қараш шахардан Шымкент шахарға келін болып кеттің қалай лайла. Бастаным мәнім басқаны жаным. Шым бақытты еттің қалай лайла. Мұрындық баласы Марстың сұраулары бойынша болады қосқыларымыздан. Абаттың мұрындық баласы Марстың атына. Марстың атынан сұраулары бойынша. Көңіл келмейді, 18 мен 25 қайтып келмейді. Тирик-тирик-тита. Көңіл келмейді, 18 мен 25 қайтып келмейді. Thank you.
Және Рафаттың жан жорасы Нұрсултанның атынан сұрулары бойынша жан жорасы Нұрсултанның атынан. Ямахау, ямасау, мәңге дау, біз билеген әндер ау, әндер ау керім. Вечердан қалмайтын, талмайтын, таңды таңға жалғайтын кездер ай дедім. Сұлу қыздар қайдасын сол баяғы, сендер жайлы естелік бал ғой әлі. Қайт оралма шақтар ай, жүріп тулап жатқан ай. Тәтті кездер қайдасын сол баяғы, бал сезімдер жүректе бар ғой әлі. Қайталан ба сәттер ай, қайт оралма сәттен ай. Рафаттың класласы Қайраттың атынан болады қосыларымыздан. Класласы Қайраттың атынан. Класласы Қайраттың атынан құттықтаймыз. Класы Қайраттың атынан. Әнісі Ұлықбектің атынан болады қосыларымызда. Әнісі Ұлықбектің атынан. Сидим на лавке, сегодня вечером была до пати. Кызлар бүгін типа носили, қызыл жасыл, түрлі лосин. Жегеттерден біздің қалыс болда, үстінде пиджак цвета малин. Билюдер бәрі жас менің әрі, колонкадар Шатуновтың әні. Жалпыраған шар сол кездің сәні, ауызда қызыл виноның дәмі. Черно-белый фотка, фотка, дама, цикл, дотка, топ. Бала қыз бенен технично өтіп барам, топ бала көріп алды опана. Манита
Шабаттың жорасы Рүстем Ұлбостың атына құттықтаймыз. Жорасы Рүстем Ұлбостың атына. Жорасы Рүстем Ұлбостың атына. Сүйіп қалдым мен сені көріп, қызыл өрік, қызыл өрік. Қойшы маған көңіл бөліп, қызыл өрік, қызыл өрік. Сүйіп қалдым мен сені көріп, қызыл өрік, қызыл өрік. Қойшы маған көңіл бөліп. Сұраулары бойынша Рафаттың інісі Шұхрат Мейірбектің атына. Сұраулары бойынша інілері Шұхрат Мейірбектің атына. Сұраулары бойынша қосыларымыз әнелері Шұхраттың атынан және Мейірбектің атынан. Бәрше класласлары атынан, Қанлы көл районы класласлары атынан бұл аламасларымызға. Ишқыңда саған зарман, бақытлы боларман болсақ бірге. Абаттың класласлары атынан, бәрше Қанлы көл класласлары атынан, класлас қызлары Саятхан Гүлістанның атынан құттықтаймыз. Класласлары Саятхан Гүлістанның атынан. Сені сүйемен жанымда Сүйдіріп, күйдіріп, жанымды аласаң Азаплап, күнде мұң, дәттерге саласаң Кетсем мен жалбарып, ізімде қаласаң Мен жанған отларда, сенде бір жанарсаң Сүйдіріп, күйдіріп, жанымды аласаң Азаплап, күнде мұң, дәттерге саласаң Кетсем мен жалбарып, ізімде қаласаң Мен жанған отларда
Шарапаттың жоралары ислам шарапаттың атына Жоралары бойынша жоралары ислам шарапаттың атына Менің сүйген аруым қызыл раушан Күлім әсем раушан Жанымды менің жаулаған қызыл раушан Бақытқа сені бағарым қызым болсаң Өзіңе арайлым Бағым деп қараймын Қызыл раушан Қабардай болған көз жазып жүзім балзам Нәп-нәсіп бұралғын Өзіңсің гүл арман Сұраулары бойынша Жоралары ислам шарапаттың атына Рафаттың жорасы ислам шарапаттың атына Жаулаған қызыл раушан Қалардай болған көз жазып жүзімді алсам Өзіңе арайлым Бағым деп қараймын Жанымды менің жаулаған қызыл раушан Қалардай болған көз жазып жүзімді алсам Нәп-нәсіп бұралғын Өзіңсің гүл арман Сұраулары бойынша Сүйемін өзімді жүрекке сақтап ал болды Сұраулары бойынша Гүлейдің ажағасы Дастанның атынан Ажағасы Дастанның атынан Сүйемін өзімді жүрекке от жақтың жанына Аппақ көйлек аппақ Әдемі жат-жат жүреді жүреді Назданы көздер аппақ Оқсанда алпыз келеді келеді Күйгі ұра шіркін іште ақ Бой жеткен әдемі күледі келеді күледі Аппақ көйлек аппақ Әдемі шапшат жүреді жүреді Назданып көздер аппақ Тоқсанды алпыз келеді келеді Фигура шіркін іште ақ Бой жеткен әдемі күледі келеді күледі Зүлейханның бәрші группаласылар атынан 308-ші группаласылар атынан сұраулары бойынша Рапаттың дайысы Бақыт Қалыгүлдің атынан сұраулары бойынша Гүлім әсем раушан Жанымды менің жаулаған қызыл раушан Бақытқа сені бағарым қызым болсаң Өзіңе арайдым Зүлейханның группаласылары 308-ші группа және Рапаттың дайысы Бақыт Қалыгүлдің атынан Жаулаған қызыл раушан Қабардай болған көз жазып жүзімді алсам Нәп-нәсіп бұралғын Өзіңсің гүл арман Жаулаған қызыл раушан Қалардай болған көз жазып жүзімді алсам Өзіңе арайлым Бағым деп қараймын Жанымды менің жаулаған қызыл раушан Қалардай болған көз жазып жүзімді алсам Нәп-нәсіп бұралғын Өзіңсің гүл арман
Жәнді сұрылары байынша Құдай Назарыплар Шаңарақ атынан Жәнді Рафаттың ұнысы Жаныңа таяу барамын Рафаттың ұнысы Шыныбектің атынан Және де бәрше Құдай Назарыплар Шаңарақ атынан сұрылары байынша Шыныбектің атына, бәрше Құдай Назарыплар Шаңарақ атына құттықтаймыз. Құдай Назарыплар Шаңарақ атына құттықтаймыз. Жастар бар қосыларымыздан Зылиханың класс-класслары 2000 жылғылары атынан болады қосыларымыздан Зылиханың класс-класслары 2000 жылғылары атынан құрықпаймыз Рафаттың жорасы Ерболаттың атына болады жасар бар қосыларымыздан жорасы Ерболаттың атына Boy, come on, let's go. Real slow, don't you see? Baby, see it's perfect. Babe, I know I'm on tonight. My hips don't lie, and I'm starting to feel it's right. All attraction, attention. Don't you see? Baby, see it's perfect. Рафаттың жорасы Ерболаттың атына. That she could dance like this She make a man wanna speak Spanish Como se llama Bonita Casa Shakira, Shakira Oh baby when you talk like that You know you got the hypnotized So be wise and be bold Lead in the sounds of a body Жәнді Рафаттың қоңысы Назарбектің атынан болады. Қоңысы Назарбектің атынан. Мен нарахат, сен нарахат, қыздар нарахат, балдар нарахат, қыздар нарахат, мен нарахат. Сен нарахат, қоңысы Назарбектің атынан. Қыздар нарахат,
Рафаттың әнісі Нуриктің атына балалық осыларымызды әнісі Нуриктің атына Әзер ойнаған аяқ қолларын шаршамасын деймін. Санаулы минутларға өз орларымыз елеп отырып алуларымызды сұраймыз да ортамызда. Келін күйі валисын тамашалайтығын уақытқа да жетіп келдік әзер мархабат. Санаулы минутларға өз орларымыз елеп алсақ мен микрофонды Рафат күйі баламыз бенен Зулайха келін күйлерімізді ортаға шақырып. Ата-анасына келген бәрше меймаларға деген жақсы тілеклерін ескен қалда келін күйі валисын тамашалайтығын уақыт жетіп келді әзіздер. Мархамат Рафат күйі баламыз өз орныңыздан тұрып ортаға жақылаймыз. Тойлар мүбарек болсын. Мархамат маэстро. Қонымлар ва жанауплар кешіміздің қанымлары әндем мұрзалары. Бәрше меймаллар өз орларын елеп отырып алған болса, мен әубетті келін күйі валисын тамашалауға бергім келеді. Себебі келін күйлеріміздің жаслар бап тойында келін күйі валисы де өз алдына жайып рөл ойнайды. Сондықтан Рафат күйі баламыз менен Зулайха келінлеріміз ортаға жақылаймыз. Келін күйлеріміздің ата-анасына айтажақ жақсы тілеклерін естіп, дүниедағы ең гөзал танес келін күйі валисын тамашалайық. Мархамат келін күйі, ортаға келеміз. Шаулап алдың, жанымды жараладың, сен іздеумен бақтарды араладым, жолықтырдым, сыңарлы бір аруды сүйе тұра, жанына бара алмадым, тыныштық бір өтінем жүрегі. Бабажанов продакшн студиясының оператор жігітлері ракурсларымыз елеп аламыз. Келін күйі ортаға келе береміз. Тамаданың қасына жақылаймыз да әуелі ата-анамызға, достарымызға, келген меймандарға екі ауыз шырын той тілектерін білдіреміз де келін күйеулерімізден келін күйі валисын тамашалайтын уақыт жетіп келді. Дорогие дамы и господа, сегодня незабываемый прекрасный день, потому что сегодня они женился. Бүгін екі жастың өміріне ғажайып тойды бір келсе тамашалаймыз да Рафат күйі баламыздан той тілек. Мархамат. Ассалам алейкум, әулем бар. Ең бірінші ата-анама рахметлі айтамын осы күнге жеткізгеніне. Соның ағайын туысқандарға бәрсеге рахмет. Группаға, жора жолдасқа, әмбеге. Осы тойда кім болса, әмбеңізге рахмет. Сіздерден осындай қуанышты көрдіңіздер жүрмеге. Сол әмбеге рахмет деймін. Рафат тілек айтқанда фонограмма керек емес, оригинал кегелінің шапалағы мынандай. Саламат болғайсыздар, және де байрам той тілектерін Зулайха келімізден естиміз. Мархамат. Ассаламу алейкум, барша келген меймандарға, хамме келген меймандарға өзіме ризашылығымды білдіремін. Хаммеңізге рахмет. Ең бірінші өзімнің ата-анама, ағама, ата-енеме рахметлер айтаман. Осындай бір бақытлы, қуанышлы көзімізде, басымызда, қасымызда болғаны үшін. Әмеңізге рахмет. Және бір мәрте бүгінгі жастары тойы бәрші меймандарымызға, той иелеріне, ағайын туысқандарымызға құтлы мүбәрек болсын дегіміз келеді де, келін күйі валис үшін мақпал шоу қыздары, кепаж шоу холодный фонтанлары қала берсе, Бабажанов студиясының профессионал оператор жігіттері дайын. Құрметті ханымдар, әмде мырзалар, бүгін Хүт айының 7-ші сәнесі 2023 жыл Нүкіс қаласындағы Айзия тойханасында Рафат әмде Зулайханың келін күйі валисы.
Бекзат, бұрындық баласы Баймұрат Гүлшехранның атынан сұраулары бойынша. Және де Аралбай Пазылбектің атынан бұлалы басыларымыза. Өмірзақтың бұрындық баласы Баймұрат Гүлшехранның атынан. Және де Аралбай Пазылбектің атынан сұраулары бойынша. Раушан жанымды менің жаулаған қызыл раушан, бақытқа сені бағар ем қызым болсаң, өзіңе арайлым, бағым деп қараймын. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан, қабардай болам көз жазып жүзім балзам, нәп-нәзік бұралғын, өзіңсің гүл арман. Аяулы жастығым ай, қызыл раушан қол бұрған сенсің бағым, сенсің, сенші жаным. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан, бақытқа сені бағар ем қызым болсаң, өзіңе араймын, бағым деп қараймын. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан, қабардай болған жазып жүзім балзам, нәп-нәзік бұралғын, өзіңсің гүл арман. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан, қалардай болам көз жазып жүзімді алсам, өзіңе арайлым, бағым деп қараймын. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан, қалардай болам көз жазып жүзімді алсам, нәп-нәзік бұралғын, өзіңсің гүл арман. Жастар бап қосыларымыздан Рафаттың әнісі Нуриктің атынан болады қосыларымызда. Әнісі Нуриктің атынан. Рапаттың әнелері Назар, Қоныс, Муса атынан құқпаймыз. Get the jumping, when the track get the pumping, get the mess up your country. At the MC
Alabama. Hey, my money one like coupe. Coupe me two like coupe. Coupe me three like coupe. Rabatın önderi Nazar Holmes. Musa'nın adına. Coupe. Қосыларымыздың Рафаттың жоралары Колия Нұрсұлтан Қайраттың атына болады. Колия Нұрсұлтан Қайраттың атына. Көп керегіміз маған сенен тек, ғашық болып қалдым саған кенетті. Бақтыңа жинап отырмыз. Құдайым сол жара бақытлы бол. Біздер өзіміз алды баламыз қой жара. Жастар бақытлы болса. Сол жара, мына Нұрсұлтан, мен, Қуан, Батон, Рафат, Расул, Қайраттың атынан жара, сіз жігіттерді құттықтаймын жара. Бақытлы бол главный. Бақытлы бол жара. Minimum, minimum love. Minimum, minimum stress. Tachki press, classic dress. Minimum gangsta. Minimum, minimum love. Minimum, minimum extra. Yeah, yeah, my free G, number 9. Minimum gangsta. Boom, boom, bang, bang. Slow mo, low beat. Ching, ching. Жәнде тойымыз миманы Даниярдың атынан болады қосыларымыздан. Даниярдың атынан. Minimum, minimalization. Мен жора. Сохардай. Қонсы жақсы күндерде жүре берейік жора. Бақты бол. Атушы. Minimum beat. Minimum grats. Minimum moves. Минимализация. Minimum gangst. Как minimum gangst. Я мой фейджи. Бақтылығыз өбірлі шүбірлі өздеріні ойны өстін, ата енесіне қадал қызмет істеп жүремен. Келім бақты болсын, бақты емен. Бақты мен, қойла оң болсын, Рафат. Рафаттың жоралары Колия Нұрсұлтан Қайраттың атына. Baby, let me see it. Jalebi, baby. I just wanna eat it. Jalebi, baby. Baby, let me see it. Jalebi, baby. Oh, I really need it. Jalebi. Оң болсын жора. Қодасы мен бақты бол. Атанаңа алдында ойнап көріп жүре бер. Атанаңа
теңдей қызметте бола бер жора. Жасың. Той той қаласың жора. Бақыт тілеймін мен саған. Рафаттың класслас жоралары Коляның атына, Нұрсұлтан Қайраттың атына. Ассалам алейкум, сіздер сол тойына болған. Бүгін хамме келген екен, рахмет хаммеңізге. Со, не дейміз? Братана, Рафат, кішіміз үлі, со, бақыт болсын, бақыттаймыз. Со, хардайым, кешек тойға келек. Со, хардайым, күніңе барсам тойға барайық. I need a new one. Been around the world, don't speak the language, but your booty don't need explaining. All I really need to understand is when you talk dirty to me. Been around the world, don't speak the language, but your booty don't need explaining. All I really need to understand is when you talk dirty to me. Рафаттың класласлары Коля Нұрсұлтан Қайраттың атына. Рафаттың класслас жоралары Коля Нұрсұлтан Қайраттың атына. Бақыт ойына жиналып отырғанымыз, жорамыз бақыт болсын құрдаспен. Ата-анасының алдында деңгей қызмет істеп, Кегейлі районына бір абыройлы бір семьялардың бірі болсын.
Жора бақытлы мен, құрдас мен бақытлы бол. Easy, easy, come on, come on. Жоражан, бақытлы бол, жора. Құрдас мен, құдайым. Жора, ұзағына қуан. Бәрі сенісі, жора. Сен қуансаң, сен қуанғаныңыз, сіздердің қуанғанымыз, жора. Бақытлы бол, ұзағына қуан, жора. Да, жаңа туылған балам, құдайым. Дәулетті бала болсын. Бақытлы бол, жора. You said no, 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 I said no, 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 no. You say take me home, I said no, Perignon. You said no, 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 I said no, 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 no. No, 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 no. Рафаттың жоралары Мыңбай Батонның атына соқлаймыз. Жоралары Мыңбай Батонның атына. Everyone's watching. You know it's serious. We're getting closer. This isn't over. The pressure's on. You feel it. But you got it all. Believe it. When you fold it up. Oh, oh. And if you fold it up. Eh, eh. Tamina, mina, tangalewa. Cause this is Africa. Tamina, mina, eh, eh. Samina mina sakalewa, this time for Africa. Samina mina, eh eh, waka waka, eh eh. Samina mina sakalewa, this time for Africa. Cause this is a Әнді сұраулары бойынша Рафаттың әнісі Аралбайдың атынан, әнісі Аралбайдың атынан. Рафаттың әнісі Аралбайдың атынан сұраулары бойынша. Жігітлері атына болады қосыларымыздан жастар бай қосылары Аралбайдың жігітлері атына. Just
Арафаттың жиені Батырдың атынан болады. Жиені Батырдың атынан. Шаңарақ атынан жасыра бақтыймыз. Кабуловлар шаңарақ атынан құтықтаймыз. Кабуловлар шаңарақ атынан жасыра бақтыймыз. Рафаттың класслас шоралары Коля Нурсултан Кайраттың атына. Рафаттың класслас жоралары Коля Нурсултан Кайраттың атына. Satisfaction. Push me and then just touch me till I can get my. Және тойымыз Мимана Хакымнияз Құтлубике шаңарақ атынан болады қосларымыздан. Хакымнияз Құтлубике шаңарақ атынан жасара бақтаймыз. Молодец, красавчик, бименен айырдым. Шыркын, манау, қуаныш тойындым. Құтоқтауға келіп тұрған дүре. Ақ көлек кеген, көк көлек кеген, құрбыларым да бар. Бақтым еттеген, Ақым Нияз Құтлубике шаңарақ атына жасыра бақтыңыз. Ақ көшетпенен, көк бөкетпенен, сарқынтарым да бар. Ағайын, бітті сау болында.
Хакым Нияз клубике шаңарақ атынан құттықтаймыз. Жәнде Рафаттың класстас жоралары Коля Нұрсұлтан Қайрат атынан. When I ask about it, when I ask you're hiding from me, confusing thoughts and mystery, I see our love was just a fantasy. Call me, you play me like nobody, when you were everything for me. You shot me so damn. Рафаттың класслас жоралары Коля Нұрсұлтан Қайраттың атынан. Тойханамызға берілген уақытымыз өз жұмағына жетті. Тойымыздың басында келінгелерімізді қай тәрізді күтолған болсақ, сол тәрізді тойханамыздан қол шапалақтарыменен, саз саубеттеріменен шығарып саламыз. Қызметіңізде ресторан Азия және де Бабажанов шігітлері болды.